Нюрбарионы гарсыла соғы сады программы лелер манны сөпті бәхендерін бұйылғы жылға көн Нюрба көрі тегер үкі ұяңы қапыталыны үрімен үлеті барар. Ол күрдік бұйыл бәхін сылақ білуін білетер солнышқа оғы садығар үрімен түміктенін әрір. Солнышқа Нюрба көрітін 6 нөмірді қоғы сады. Бұл ұян тұңшы 900 бөгін сәтті сыллақ тұту. Бүтәхі көрімелетекі тұңшы 900 сыллақ қабар бұд, онына бұйыл отыйттан сағылан АБЗ ғруп тәрілді, оңшы кейлі бригадеті қапыталыны өрімелетін ұтан түміктен әрілдер. Ол күрдік бүгінге барыта 100 квадратный метр еңіне мосыта құлартылы бұд. Аллара полистиролами уларидда, чаби он чабырыгана полистиролам бартын көтерім, онна бі лоқтан беріп біт, бор күттар күттар бі, онна үйір бағыз түннік полностью уларидда. Онна білігін туалеттарами барыта полностью уларидын көтерім, уларидлар ата көтерілін тұрылды. Туту үлетігір Нюрбар ойының жағалтыда онны верағыр управленията, 900 тұрыншыттан тақсы өйіп көрбіт. Капыталыны өремен сүрін үлететін үттенен, әбей сөбілен бұғытынан сантехника өтті олардылары қалбыт. Түнніктер бет, евро түннік олар едділар, стеклопакетка. Онна бұл егер моста бұл көре ланка бар бұдады. Тәңі оқ бол бұдын оны бұл тәңнен беділер олаттар. Бұйылғы юбилейіне бейін ғылағы өрілі күмітін бұл детсап бұдын ғылас, ғырды детсап оғылар бұдын тұтары бұл үлелей қамны ғынды бұл. Аны бір сатуры кемінен солнышқы ұян саңырдылы бұд сылас жетігір. Бұған қырашаның тілі әтшілер, өрі көтек әлектірі. Күнлі әнтонова Геннадий Матвеев, Сахат телевидениеті.